Boasa sai oga-oga ka begu cala sai naso magdiula dipikir rohani aka bangso. He magtai do aka raja ni tanoon gap dohot aka na begu mangalo Adonai dohot Mesiasna. Tarapui ma aka ihot na sida cala ta bolokon ma aka taninai ninna alai dekele-kelibana na marhabangsa di banua gijangido na sida cala dilisi tu hataido na sida songgahana do na sida sogot diri masna jadi martipalan mana sida mida pak piak-piak ni murukna hape anggo au ubabakit do rajaku di dolok Sion dolok habadiauku jami tahonokku ma naga bepatik di dok Adonai do mandokau anakku doho sadariot do ho huhatubun pangido ma sianau asa ulio tu ho aka pagbegu bain jabagmu jala gok di ho aka ujung di tanoon ropuhon ma nasida dohot batahi bosi jala songon hudo do nasida tapokanmu otpe hamu ali aka raja sai olo ma hamu parawaon jala hamu ali aka pangurum ni tanoon sai olo ma hamu pangingoton olo yamu ma Adonai dohot biar ni roha jala mar olop-olop ba hamu huhut aka hitir hamu ma anaki asa unang gori masna jala mago hamu maun di tonga dalan ai tibudo mag piar-piar masna alai magtua masude aka na maghaposan tu ibana.